Au milieu des années 50, le football hongrois est à son apogée. Spectaculaire, offensif, incarné par des joueurs de talent, il est le football à la mode. La sélection magyare en est déjà à 2 finales de Coupe du Monde disputées et perdues quand la France ne pèse encore rien à l'échelle du football mondial. C'est au cœur de ce rapport de force déséquilibré que le Stade de Reims affronte, pour la toute première compétition européenne à grandes ambitions, Vörös-Lobogó. Ce club hongrois, déjà sacré à 17 reprises dans son pays, vainqueur de la Coupe Mitropa en 1955, est déjà un grand du ballon rond du vieux continent. Les deux équipes se rencontrent pour le compte des quarts de finale de la compétition. Au tour précédent, Reims est venu à bout des Danois d'Aarhus à Delaune. Mais constatant une faible recette à l'issue de ce match, décision est prise dorénavant de jouer au Parc des Princes, à Paris. 35 000 spectateurs prennent place dans les gradins pour ce choc franco-hongrois. Le coup d'envoi est donné à 20h05 car, pris dans les bouchons, les visiteurs ne sont arrivés au stade qu'à 19h40, une autre époque décidément. Rapidement, les Rémois, sans complexe, prennent les devants grâce à un but de Glowacki, puis un autre de Leblond. Zonolk réduit la marque, mais Bliard redonne juste avant le repos un break d'avance aux champenois. Au retour des vestiaires, Leblond sale un peu plus l'addition avant que Lantos ne l'adoucisse sur penalty. Une avance de 2 buts non négligeable avant la seconde manche à disputer dans l'Est. Le spectacle fut de qualité et les Rémois viennent de conquérir les cœurs parisiens pour quelques années encore. Au retour, tout se passe bien. Glowacki et Bliard par 2 fois ont marqué à la mi-temps contre un but de Lantos. Temps plein, peu avant l'heure de jeu, pense plier le match, mais les Magyars marquent 3 fois en une demi-heure pour revenir à 4 buts partout. Le score n'évoluera plus, le Stade de Reims accède au dernier carré de la Coupe d'Europe des clubs champions. Il y défiera un solide et rude adversaire, les Écossais d'Hibernians.